li. Saum ntuj tub ntawm no, kuv yuav tsom rau nej saib tias kuv tej ntau li cas los muag nyob rau hnub no no na. Yuav txoj 30 no mas lub qab coob coob sab sab, sawv ntxov no mas tseem ib nyuag phob zog tab sis yav rau tav su ntawd na mas lub qab coob coob heev na. Ces kuv yuav tsis khoom los thaij nyob rau thaum ntawd ces kuv yuav thaij sawv ntxov no rau nej tau pom. Ces los mus rau cov ntsws no thiab cov nqaij qaib ntawm no, qaib ntawm no, los rau cov ntsws no. Ces kuv kuj tej ntau li no thiab, tshuav ib co ntsuag tsis tau laib na, tseem nyob rau tom qhov cub tom no. Cov ntsuag nyob rau tod kuv tseem ua cov ntsuag rau tod. Sawv ntxov no ces kuv tej li no los muag xwb os lawm. Ob hnub no ces lub qab coob coob ces yus tsis khoom los thaij thaum tav su no, yus los thaij me ntsis thaum sawv ntxov no xwb os. Kuv thaij li no lawm xwb na, mam sib ntsib dua rau lwm daim video.